Timer kulkas ini memiliki tipe pada produk yaitu TMDF702Z1. Timer ini sering disebut timer kulkas 1.3 dan memiliki 4 soket. Timer dengan tipe TMDF702Z1 atau sering disebut timer 1.3 ini bisa digunakan di berbagai merek kulkas. Merek kulkas yang biasanya pakai timer ini seperti merek Polytron, Toshiba, Panasonic, Sanken, Aqua, dan merek kulkas lainnya.